10 litros, por favor. Vamos rumbo a la construcción de una chimenea y este señor ya viene tirando baba. Amigos, buenos días. Otra vez, bienvenidos a mi canal. Como les dije, yo no hago esas tonterías. Quien se quiera quedar a ver cómo se repara una chimenea correctamente, vamos a corregir el trabajo de un albañil, si se puede llamar albañil, que cobró muy caro por una chimenea muy bonita, pero como siempre no le hizo la cámara de humo. Hizo tonterías ahí como si realmente supiera hacer una chimenea, pero lo vamos a corregir. Vean incluso cómo hizo el tiro, muy bonito. Ahí está. Pero lamentablemente del lado de allá también tapó la ventana para que entre el viento. Hay que romper también esa parte. Entonces les voy a mostrar la disque cámara de humo que él hizo, que es algo totalmente mal, para que vean cómo no se debe de hacer una chimenea. Les voy a enseñar el interior. Esta parte que está aquí es lo que podría considerarse como la cámara de humo. Esto de aquí, pero está mal hecha, está muy larga, está muy cerca del dindel y hay que recortarla y hay que ver si está hueca. Si está hueca, bueno, ya nos ahorramos trabajo. Si no, hay que reconstruir, tirar todo esto y construir una nueva. Y en la parte de aquí arriba hay que ver que no haya algo que obstruya la entrada del viento, que viene siendo una base que al parecer es la que alcanzo a ver. Bueno, vamos a empezar a romper, a ver cómo va. Saliendo brava. A ver. Yo creo que fue mejor a que lo colara, ¿no? Sí, estuvo mejor. Aquí pueden observar cómo la disque cámara de humo, que es esta, es una placa que hizo, que hay que romperla o quitarla. Quise ver si la podía utilizar, pero está muy gruesa. Vamos a tener que quitarla. Y toda la parte de adentro la llenó con grava. Entonces se pueden observar cada que saco y sigue saliendo. Hasta parece que vamos a encontrar un tesoro de un arco ahí adentro. Pero ahí vamos. Increíble, pero cierto. Este albañil quería ocultar algo allá adentro, yo creo. Está grabando. No puede ser. La tapó, güey. No manches. La tapó. No mames. ¿Y dónde quería que saliera el hoyo? Está tapada. ¿Dónde quería que saliera el humo, digo? Bueno, observen. No obstante de que el albañil hizo mal la cámara de humo, todavía le puso ese techo. Ese techo que ven ahí es lo peor que pudieron haber hecho. Vamos a ver si se puede romper.
encuentro dentro de la chimenea. Esta es la disque cámara de humo que hizo el albañil. Vean, todavía incluso le puso una doble capa en esta parte de aquí. Es el colmo de la ignorancia, de la idiotez en un albañil como para hacer esto. Para que se den cuenta el mal trabajo. Ahorita vamos a tener que romper toda esta parte. Hay que romper todo esto. Vamos a quitarla. Esa parte de aquí. Y vean para arriba el hoyo tan pequeño que dejó allá arriba. Vamos a ver si eso no ocasiona problemas en el techo. Porque incluso estando ya aquí adentro no se siente el aire. Aquí vemos otro error que cometió el albañil. Tapó esta ventila. Y es por donde entra el viento. O sea, el viento viene de esta dirección, de acá. Pudo haber tapado todas, excepto esa. Pero precisamente la tapó como para hacer la maldad, como para que no entre el viento. Con la loseta que quitamos, la pusimos aquí para matar la esquina. Y ahora lo que estamos haciendo es estar rellenando la esquina con todo el escombro. Con una chimenea de esquina se tiene que matar la esquina. Lo que me preocupa es que el albañil dejó el orificio hacia afuera muy pequeño, más pequeño que la tapa de una caja de zapatos. Pero bueno, vamos a ver qué funcionalidad tiene, que esperemos que sea la mejor. Aquí va la cámara de humo. Vamos a utilizar eso, ¿ok? Que su muerte fue un accidente, pero... ¿Usted cree que ella ¿Te lo alcanza a mató? ver? Sí. Bueno, no podría afirmarlo. Todo lo que sé es... ¿A qué distancia que veo? las personas de salud de ella me hicieron, bueno, patética. Luego me tropecé con esta... Unos 15 centímetros lo que agarro. Lo estándar, ¿no? Sí. Es el dueño que me ama. Pues ahí tenemos cómo funciona de manera correcta la chimenea. Sacando el humo hacia arriba. Pues bien, una chimenea más que reparamos. Esta sí nos costó muchísimo trabajo porque el albañil puso doble losa por dentro en forma de Z. Qué reverenda idiotez. Pero bueno, contáctame si quieres que te repare tu chimenea o si quieres que te haga una chimenea desde cero, ¿ok? Bien hecha, con garantía de por vida. Los dejo aquí con mi amiguito que acabo de encontrar. Écheme la patita, écheme la patita. Órale con su patita. Nos vemos hasta la próxima chimenea.